Evet. Yine kullandığımız bir ürün. Victorinox. Şunu göstereyim. Adını da hep unutuyorum. Outrider Red. Victorinox Army Knife. Swiss Army Knife. Modeli de Outrider Red. Küçük, kullanışlı bir ürün. Çünkü sürekli dışarıda balığa ve ava gittiğimizde işe yarayan bir ürün. Şöyle kutusunu açarsak içinden küçük bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Ve bu sefer basit bir şekilde işte numaralara göre bıçağın özellikleri, bıçak böyle. Şekli itibariyle hoşuma gitti. Yine unuttum. Outrider Red Huntsman vardı. Bu biraz daha böyle gördüğünüz gibi şekilli ve bıçak yüzü biraz daha geniş. Yani şu bıçak biraz daha büyük diyelim. Onun için bunu seçtim. Bu arada bıçağın kilit mekanizması var. Kendi kilitlenmiyor. Kapanmıyor. Kilitleniyor açılınca. Şurada bir düğme var. Şu düğme de kilidi kapatıyor. Güzel bir sistem. Bıçağın elde hissiyatı güzel. Yani daha ucuz olan taklit modeller gibi değil. Daha güzel hissiyatı var. Dediğim gibi temel özellikleri dışarıda gezenler için, balık, av, diğer kamp yapan insanlar için güzel. Şekli itibariyle. Bu birinci özelliğimiz. Yani güzel bir bıçak. Öyle çok kıvrılma falan var da işe yarar yani. Her türlü. Zaten firmanın dediğine göre de bu çelikler ömür boyu garantili. Güzel bir bıçak. Kilit mekanizması var. Kendiliğinden kapanmıyor. Bu arada parmağımı bıçakla kesmedim. Rapala kutusuyla oynarken sıyırdık, biraz kanadı. Birinci özelliğimiz oydu. İkinci özelliğimiz... özelliğimiz, burada bir testere şeklinde bir bıçak var. Şöyle fokuslarsa şu testerenin dişleri. Bu da güzel. Uzunluğu yeterli. Yani sonuçta bununla ağaç kesilmiyor. Küçük kurumuş dal parçaları veya işte ihtiyaca ne varsa anında işinizi görsün diye. Dişleri falan güzel yani. Daha sonra üçüncü olarak burada güzel bir makas var. Hissiyatı çok iyi. Makasın. Çok işe yarayacakmış gibi duruyor.
Yani diğer taklit ürünlere göre bu makas iyi. Ve de işe yarayacak yani bu her türlü kağıt, misina, plastik şeyler her türlü keser yani. Onun dışında yine burada tornavidamız var, uç kısmı. Bu kısım, boşluk kısım, şişe açacağı bira, gazoz, kola. Şu kısım, şurada yazıyordu. C Plus'de wire bender, wire stripper. Türkçesini tam bilmiyorum. Daha sonra yazmaya çalışırım şöyle. Şurada gördüğünüz gibi wire bender var. Büyük ihtimal tel bükmek için bir kısım. Bu da güzel. Açılıp kapanmalar da bu arada boş değil. Güzel, nasıl diyorlar? Smooth diyorlar İngilizce. Yani takılma falan pek yok. Burada da konserve açacağı var. Şöyle güzel bir konserve açacağı. Kampa gidenlerin, balıkçıların, avcıların kullandığı konserveleri her türlü kolaylıkla açılabilir. Aynı zamanda bu şu uç kısmı çok keskin, bıçak gibi. Yani kessin diye. Şöyle bıçak gibi bir ucu var. Burayı açmıştık. Evet, bu kısımda böyle. Şu makası bir daha açalım. Makas güzel, hoşuma gitti. Fokuslayalım. Makas çok güzel. Evet, makasın altında yıldız tornavidamız var. Şuna bakacak olursanız. Tornavida gerekirse dağ başında tornavidayı nerede bulacaksınız yani? Burada, ucunda. Ondan sonra makasımızı toplayalım. Arka kısımda. Evet, bu ilginç. Şunu ben ne olduğunu bilmiyordum. Bu araştırdım biraz. Bununla deri dikenler, deri işi yapanlar, kemer dikenler, mesela hobi olarak fişek kutusu yapanlar, ayakkabı tamiratı yapanlar. Şu delikten sağlam ip bununla deliyorlar. Şöyle, şu arası keskin zaten. Şurası da bıçak gibi. Delip ipi çıkartıp tekrar dikiş yapmaya yarıyor. Derilerde veya daha sert malzemelerde. Şöyle. Bunu tabii biz fazla kullanmayacağız ama bir şeyler delmek için mesela rahatlıkla kullanılabilir.
Burası kampta şarap içmek isterseniz her türlü şarap açacağı. Evet, şurada küçük bir askı yeri var. Böyle bıçağınızı bir yere asıp kaybolmasını önleyebilirsiniz. Şurada bir kibrit çubuğu gibi bir çubuk var. Bir şeyler delmek için veya ne bileyim aradan bir şeyler çıkarmak için. Plastik zaten, eğilebilir bir çubuk. Esnek. Yeri de güzel. Şurada beyaz. Onun tam arkasında da şöyle burada cımbız var. Kamera biraz, evet. Bu da cımbız. Ufak tefek şeyleri böyle alabilirsiniz. Veya çıkarabilirsiniz. Böyle güzel bir bıçak, hissiyatı güzel. Şekli güzel. Ondan sonra bu dediğim gibi bıçak yüzü de güzel. Yani kullanılabilir bir bıçak. Her türlü dışarıda, balıkta, avda, kamp yaparken işinize yarayacak bir bıçak. Victorinox, adını gene unuttum. Outrider Red. Güzel yapmışlar.